Nebulizer sekecil ini bisa bantu atasi asma dan batuk membandel. Bisa digunakan untuk bayi, anak-anak, sampai dengan lansia. Untuk dewasa pakai karet yang gede ini, sedangkan yang anak-anak pakai karet yang satu ini. Kalau yang ini untuk sistem pernafasan, yang ini untuk batuk-batuk. Aerosol masknya cara pakainya kayak gini, dan mouthpiece-nya tentu saja ke dalam mulut. Bisa difungsikan dengan menggunakan baterai ataupun USB Type-C. Kalau mau cabut tabungnya, tinggal tekan tombol yang ini. Kalau mau nambah cairan, tinggal buka penutupnya aja. Cara hidupinnya mudah banget, tinggal tekan aja tombol on off yang ada di sini, mode 1, mode 2, dan mode standby. Kalau mau matikan, tekan sekali lagi. Dan untuk obat masalah pernafasan ataupun batuk, silahkan konsultasikan dengan dokter kalian ya. Untuk cairan yang saya gunakan saat ini adalah sodium chloride atau NaCl. Yuk kak, siapin nebulizer ini di rumah untuk mencegah hal-hal yang tidak diinginkan terjadi. Cek harga promonya di keranjang kiri bagian bawah video.